Kok sana rok se pasajak ya bwla ang ba. Muiyo hasing bahai bahai. Ano. Mo khe ani amlai phwranmani, amlai pai tubumani. Mo phwranwi store khai tonnai, kisa kisa khe chana bagwi. Amlai chana nango, hinkhe waisa bai paikha hinkhe bo kwbangma chai pai manbaiya. Aboni bagwi store khai tonna bagwi haikhe phwran tonikha ta, rawi nakha, som kisa bwlwi rwkha. Oro se amlai tonijak. Satung pai thangkha, datino satung paio. Teisa ma phwran phinai mano. Buphang mikhumo perwi tongkha chini bario no, obo hwnkhe sobai se dong rwjak do, wngko o buphang hwnkhe thaichuk buphang ta, hwnkhe omo bai dong rwma se o jaga se mikhumo naithok naithok khe perwi tongkha hwnkha hwnkhe omo ang ba bai kwnwi khe kholai tongmani ta. Rosakha. Oro peranta na. Oro peranta. Iko chikon chikon tongkha. Peran. Iko rogo. Kholbaikha, phaisa mankha, hinkhe obono muya rok bai awandro rok khlai chasinai ta awandro rogo. Hinkhe norok khe bahai khe chabai buphang mikhumo comment rok khai sabai di ta. Hinkhe tabuk hinkhe sarikni mamui songo, obo hinkhe ano kisa igwinai songnani bagwi. Hinkhe oro ang video tisanani pogwi thangkha, o swtwi borok bokrok chikon chikon khe raphigwi rwo. A gura kwrwi do, a gura ya tamo khe hinkhe a kotorno no, aswk bo torya kwlwk kwlwk ta. Hinkhe obono no chikon chikon khe raphigwi nai, swtwi borok bok bai khe motom khe bwlai bai khe songliya. Swtwi borok bok baino songnani bagwi kisa oro bawa khe kisa khamnai se hinwi nai bwlai bai rwliya bwla hinkhe kisa sa tola o twi rwi rwkha, amsa bini sakni bwtwi se kwbangma ongkhorwi phaikha. Motom sai tongkha sidano swtwi borok bok bahai khe. Chini chamung rok bwswk se thok na, igwi rok thok kwrwi jat mui rok makhano thogo. Hwnkhe thokjak sugo, amtwi rok khe songmani, seryawi rok chwng khe praino seryawi rok chalaio, a thok bai songwi bo ta seryawi rok chao ta. Mo hinkhe puri torkari kisa khlai chalainani muchungwi nai, puri selai tongo. Nahadi, nogo serma ba thok bo aswk dol dol khe rwi maya bwle na, thok rok maganang thanai se, hwnkhe thok kisa sa ba phulinani lerwi tongkha ta, hwnkhe saka saka thok phwnangkha hwnkhe phuli phaio. Nahadi kaham khe phuli phaikha ani roti puri ta. Hwnkhe omono chwng o tamo hwnai obo, chana chole hwno ta, chole bhature hwnwi nai chaya da. Omo hai kotorma kotorma o chana. Chole bhature. Chagna puri. Puri kamo kaham khe. Sakan saka rwjak nai khe pura cheptawi thang paio. Omo hwnkhe kaisa hai khe mana rwk se. Sersani cheptawi thang pai bai. Fan da, fan off khaila. Thoka. Kok sana rok se pasajak ya bwla ang ba. Muiyo hasing bahai bahai. Aram nang. Tinta. Kok ko si sijak hola. Ani puri. Kainwi bara se manglak. Horo mai se meyang sinai hinkhe. O chole chakha hwnkhe Wngta chana kotor jat ta. O chana kotor jat. Rao khung rwsugo. Chakha hwnkhe. Phungrogo chakha hwnkhe mairok bo chanai ang thang. Rok phungrwi toni o. Ok khuya. High protein.